Maswarida. Betari Uma. Inggih lantur titiang nguningayang ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Rikanjekan linggih Ida Hyang Batari Uma mangandika ring Sang Pangangon. Nunas ica ngasih asih. Sakadi lulut kapitresnan wiakti linggih Idane manunasang tur maning ngasih-asih irika ring kawentenan tegane. Inggih jero mawek angon. Singgih jero, jero lanang. Sang Pangangon sane panggih titiang iriki, sapunika wiakti daging pawecanan Idane. Dang picain titiang malu. Yen wantah kangkat antuk dane pangangon, mangda prasida wiakti ngicen linggih Ida Hyang Batari napi sane kapisaratang. Yadin kidang icen jero. Nenten ja makueh sawiakti sane katunas. Diastun ja wantah akite, sakemawon punika sane mautama. Titiang nampi luyan titiang. Nunas jiwa. Sawaluyaning titiang nunas indik kauripane, daging amertane, punika wiakti sane unjuk lungsur titiang ring Sang Pangangon. Pada jero sampun kapidagi antuk titiang iwau. Maka duaning jero lanang nénten ngadol punika empohané. Naweg icén titiang pamargi sané siosan. Icén titiang nunas akidik. Maka cutetné titiang wantah nunas punika empohan lembu duéné, yadian akidik pamitan titiang. Pacang anggon titiang ubah. Riantukan asapuniki kawéntenané jero lanang. Empohané punika wiakti mabuat pisan, jagi anggén titiang tambur. Susun lembu jero punika. Pamekasné, empohan lembu duéné wiakti mautama pisan ring kawéntenan titiangé sakadi mangkin. Titiang saking sarat pisan. Tan wénten malih sané luih ring punika, ring sajebag jagat tigané. Punika wantah susun lembun jero lanang. Adi mangkin lawan jero. Anak lanang. Sakadi baos titiangé wau, jero-jero lanang, icén titiang pamargi, mangda sida titiang kapaica empohan lembu petak puniki. Jero istri ampurayang. Risapamandeg daging pawacanan inggih Ida Hyang Batari. Sané mangkin matur raris minakadi dané sang panganggon lembu. Singgih jero, jero istri, aksamayang pisan mangkin titiang matur. Cuta titiang Asapuniki jero, jero anak istri ayu. Ngadol titiang nénten, napi malih titiang jagi pacang ngaturin, cendek titiang nénten pacang mangaturang daging empehan puniki. Sadurungé jero ledang Sakéwanten wénten ring manah titiang daging pamarginé punika. Mangkin jagi pacang ngaturang titiang ring jero, jero istri. Ngicén titiang lekan kayu. Ané pisaratang titiang, pinanggan jero istri, mangda prasida jero istri puniki nagingin minakadi daging manah titiangé. Wiréh kadi sampin titiang Jani nargamayang raris kawéntenan padéwékan titiang punika. Nénten ja madoh saking kawéntenan puniki lembu titiangé. Sarat urip idup titiang maring lemah. Napi malih sané pisaratang titiang? Janten punika wantah daging-daging kasukan iki ring lemah patuh.